บายดี Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no yog nroog Naj Qhua Luam los yog nroog uas tuam ceeb Vias Cas. Kuv yuav thaij me ntsis me ntsis rau nej saib. Ob hnub kuv twb thaij qho tab sis nws luv luv, nej yuav pom tsis tag. Yog li ntawd hnub no kuv thaij kom nws ntau me ntsis rau nej, nej thiaj pom tias nws zoo cas hauv tuam ceeb Vias Cas no yom. Ntawm qhov nej ntsia ntsoov qhov no mus rau pob pem yog mus rau sab qaum teb na, mus rau lej tib kaum teb ntawd na. Ho los mus rau tom no ces nws mus rau tom Pob Tus Xais rau tom Tab Laj Xaub lawm. Qhov no ces mus rau Thaj Luam lawm na, qhov no mus rau Thaj Luam lawm. Xws li nej pom qhov ntawm no mus rau Thaj Luam. Tsheb khiav vij vwg no xwb. Ntawm qhov cov tsheb khiav no yog mus rau tom Pob Tus Xais na. Pob Tus Xais hnub no tshav ntuj kub kawg tab sis thaij ntsis ntsis rau nej saib. Zoo li no. Qhov no ces mus qhov no rau puag tod no ces yuav muaj kev mus rau tom Xais Taib mus rau Roos Nruj no. Ces nroog Vias Cas ces nws zoo no na, tuam ceeb Vias Cas na. Tam sim no lawv kuj kho vam meej lawm ntau, muaj tsev ntau ntau tshooj li no thiab. Xws nej pom na. Qhov no ces yog mus rau tom A Nub Xav Lis Pob Tus Xais na. Ces kuv thaij me ntsis ntsis rau nej pom qhov no. Hnub no yog vas xaum lawm tsheb thiaj tsis coob na, yog vas cas thiab vas xuv ces tsheb coob na. Vas cas txog vas xuv ces tsheb coob heev os. Hnub no vas xaum tsis tshua muaj tsheb lawm. Tab sis kuv thaij lub nroog no rau nej saib tias zoo li cas thiab vam meej li cas lawm, nej twb tsis tau pom ho. Thiaj li yuav pom tias nroog Vias Cas Naj Qhua Luam los yog xeev tuam ceeb Vias Cas zoo cas no yom. Xws li qhov nej pom ntawm no, nws yog mus rau sab uas puab rau puag tom Kheem Khoom uas yuav mus rau sab Thaib teb na. Yuav los rau sab Thaib teb muaj cov tsev ntau ntau tshooj ntawm no. Qhov no ces los mus rau sab tom ntug Kheem Khoom yuav mus rau Thaib teb na. Nej twb pom lub tsev siab siab tid os. Lub tsev siab siab tid. Ces thaj tsam no ces yog mus rau tim Kheem Khoom na. Ho los rau tom no ces yog mus rau Tab Laj Xaub os. Mus rau Tab Laj Xaub ces nws zoo no na. Ces kuv nyob puag saum no thaij rau nej saib me ntsis me ntsis xwb. Nej cov ho tuaj nyob nyob hauv tuam ceeb Vias Cas no los yog nyob nyob Nplog teb es ho tau mus rau Meskas lawm los nej ho pom tau tias tam sim no lawv pom thab nas thiab vam meej li cas lawm. Nej ho saib hauv nroog tuam ceeb Vias Cas no ho zoo cas yom. Ho cov ho tsis tau pom ho xav pom los kuv twb thaij me ntsis ntsis no rau nej saib lawm ces nej yeej yuav pom tias teb chaws Los Tsuas zoo li cas yom. Ces teb chaws Los Tsuas zoo li no na. Tam sim no qhov no yog nroog tuam ceeb Vias Cas. Lawv ib txhia lawv thaij thaij ntau ntau rau yav toj siab rau nej saib tab sis kuv ho thaij ntawm nroog no rau nej saib seb zoo li cas, hauv teb chaws Los Tsuas na nws ho zoo li cas. Ces ib pliag ces tej zaum kuv tso uas nej mus saib A Nub Xav Lis thiab na. Saib A Nub Xav Lis thiab zoo li cas. Qhov no ntsia ntsoov mus rau puag tim Kheem Khoom na, los yog mus rau tom A Nub Xav Lis os. Tab sis mas cov tsev no nti tag nws nyob rau sab tod lawm. Nws nyob rau tom lub tsev uas kab nplooj xim kas fes no rau tod na. ces yuav tsis pom. Es nej twb pom me ntsis Anus Valley me me tom no ne. Tod yog Anus Valley os, ces mus rau puag tom Camp Khoom na. Ces Camp Khoom los rau puag tom Doos Cas Phaj Lej, lub Doos Cas Phaj Lej puag tim, pom lub ruv me me puag tim. Ces los rau sab tom no los li no na. Ces qhov no ces yog nroog xeev tuam ceeb Vias Cas. Kuv uas nyob rau ntawm tus thab khais ntawm China no thaij me ntsis me ntsis rau nej saib xwb. Yuav thaij pom tsis tag tab sis mas yuav pom qhov nroog tseem ceeb me ntsis me ntsis no rau nej saib. Rov los dua, qhov ntawm no yog mus rau puag tim Doos Nrauj na, mus rau puag nram Khe Los Xais Taib, yuav mus rau yav qab teb mus rau Doos Nrauj na qhov tim no. Ces mus rau puag tom lub tsev, nej pom lub tsev puag tom no na, lub tsev tom no ces nws yog txoj kev mus rau puag nram Xais Taib lawm. Ces nws zoo no na, tuam ceeb li cas no nyob tau kho siab kawg thiab na. Leej twg uas tsis tau pom los ho saib no thiaj pom tias tuam ceeb li cas zoo cas yom. Ces hnub no kuv thaij tuam ceeb li cas rau nej saib. Hnub kuv thaij tab sis kuv thaij tsawg tsawg xwb ces ntshe nej saib tsis pom khawv thiab na. Ces hnub no kuv thaij kom ntau ntau nej thiaj pom. Kuv nyob puag saum xab cuaj twv Indochina no thaij nej saib na.